Değerli halkımız ve sevgili hastalarımız, sizlere güzel bir haber vermek istiyorum. 26-27 Şubat 2022 tarihinde ücretsiz olarak Instagram, YouTube, Facebook gibi bütün sanal adreslerden, sanal ortamlardan akciğer hastalıkları ve Covid konusunda geçen sene ilkini yaptığımız Halk Kongresi'nin ikincisini düzenleyeceğiz. Ulaşım adresleri bilahare sizlere bildirilecek. İstediğiniz soruları orada soracak ve ücretsiz olarak uzmanları izleyeceksiniz. Halk Kongremizde görüşmek üzere. Kronik öksürükle ilgili merak ettiğiniz tüm soruların cevabını kongremizdeki ilgili oturumda bulabileceksiniz. Eğer uzun süredir öksürüyorsanız, bir soluk algınlığı veya solunum yolu enfeksiyonu sonrasında uzamış öksürüğünüz varsa, yıllardır çözemediğiniz, zaman zaman sizi rahatsız eden bir problemse geçmeyen öksürük yakınmanız, bizim oturumumuzda bu sorularınızın cevaplarını bulabileceksiniz. Kendi sorularınızı sorabilmek, bu konudaki deneyimli uzmanları dinleyebilmek için Halk Kongremize sizleri davet ediyoruz.